I pa smo ljudi našli prvu epizodu Minecrafta na SNS serveru. Ljudi, ovo je nešto slično Super Smash Mobu. Idemo s 13. 3. Prvo gledaj selektor. Tu si izaberemo kit koji ćemo. Squid, Glass, Blaze, Cactus, Creeper, Duel, Enderman, Big Chicken, Skeleton, Wither. Šta nima? Nije dobar, ali dobro. Idemo. Skok je dobar. I da dalje se mi krećemo. Ja. I se zadatiš kaktusa, imamo blizova, seljak. Seljak, bre, sad. Evo. Ne možemo se skinuti armor. Možemo bar, ne možemo ni mi. Idemo, go. Je sakriti. Imamo 2 vitera, 1 blaze, 1 cactus. I idemo. Ajoj, kako je strah na mene. Ne. To je dobro. Ljudi, bježi. Gasimo se. Opa! Ode. Blaze ode. A nije ušao. Brate. Yes. Ljudi, i na nas 3 života imamo. Evo ga. Oče, os. Haha, sam imao. Joj, imamo Blaze-a. Ti imam ili su se... To. Skidaj. Pa. To. Umri. To. Ubili smo ga. Imamo 2 života kad sam umro toliko puta. Ali Blaze preopisirat ćemo s Blaze-om. Hoću Blaze-a. Idemo na Blaze-a. Ljudi na Blaze-a. Ne. Iza kuća. Opa. Pa. Ne. Mogu i vratiti. Opa. Dvojicu. Eto ga. I još jedan život nam ostaje. F3 plus B. Nije cheat. Pak. To. Umri. Pa sad ćeš ti da umreš. Pošto se gora na stolicu. Mateja Teporića. Fuck you. Help! To! Bježi. Ne! Živi smo! Ne! Ajmo, idemo. Još ćemo odigrati. Još dosta rundi. Puno. Jedan igrač. 3, 6. Nema mi protivnika seljak. Ajmo mi Blaze. Vidite bol kakav ima. Na strelu. Znači, meni je ovo jedan od najboljih. Sviđa mi se. Sad da upadnem nešto.
I go. One. A ne mogu. O, ne, neću. Nis. Jedan. Njega. Blaze mi ide na mene. Blaze ide na mene. Blaze. Nije to niko. Ti za nas niko i ništa. Ti si za nas niko i ništa. Ti si za nas niko i ništa. Give me my kill. Kill you. Kill you. Kill you. Kill you. Kill you, bitch. Kill you, bitch. Kill you. And pop. Kill you. Znači, ma barska moška. Ne! Bježi, bježi, bježi. Drži ga, drži ga. Drži ga. Pa! To. Pa! Tu! Idemo! Svi blazeovi, brat. Svi smo blazeovi, ovi. Umri! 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 Yes! Umri! Ajmo. Umri! Ne! Ljudi! Ne! Imamo 6 minuta. Idemo. Ajmo. Idemo. To. Evo ga. Ajmo na njega. 2 života. Ja. Činilo mi se da vidim nekoga. Vidio nas je. To. Bla. Budi ga. Pobjegli smo! Imamo smo to! Koliko imamo game? 9. Evo neku brzo. Neku 3. 3, 4. Ajmo. Stignemo. Koji sam mogla da ispravamo? Lazy, 3, upa. Gravel. Silver bass. Silverfish. Blaze. Da? Joj. Znači 3 Blaze. Prevario sam. Prostite. Ne mogu šnjo. Znači 4 Blaze. Biće teško. Idemo. Pa. Pa ću pogledat, jel? Did! Are you dead? Ne! Oh my god, ljudi. Znaju igrat. Možda je. Ama još ću s tim pušim. Pa niješ me. Držite ga. Dobro, pa nas je fulala. Brate, bježi. Go. One healthy, pa. I... Let's go. Ljudi, ovo smo katastrofa odigrali. Nemoj me. Daj, ovaj zna igra. Pa, umri, brate. To. Sam ga ja. A umri, brate. Muš. Amater. Jedan život imamo. Evo. 5.
želim tu šta ima, šta je on? A šta ideš na mene? To će malo. Ne znam šta ćeš da uradiš. Jo. I stignu još jedno odigrati. Yes. Ne mogu. 100. Ajmo. Ajmo za... Šta ima villager? Vrli. Slose. Play clear. Leaves time. Oj. Šta da uzmem? Zombie pigment, neću. Hoću uzeti zombie. Prikupi. Glava igrača. Eri. Nema mi glave. PvP. Pup. Ubijte ga. Ne znam koliko sam ja low. 2 srca. Ovo snažno je cijena. Ne, creeper. Evo ga. Gdje je? Gledaj se to, pa. Nije danas mi da. To. Evo braćo. No svi na mene. A niko na mene, brat. Da sam ti uradio. Osjeti se plahat. Ne. Koliko je života? Još jedan. Možda igram još možda. Ovaj kaktus je preo OP. Ti meni. Ti meni, brate. Matvi. Amo. Matvi. Get wrecked. Rektenzi. Držite ga. Ne. Biš. Moj friendu treba pomoć. Evo Matvi. Kog ti ga? Imam srce Matvi. Ajmo. Arrrrrrr. Ne. Sorry, brate. Ali si ćela. Moja ljubav je zubljena. Bježimo mi sa vrata. Ne! I to bi bilo to za epizodu. Idemo sljedećoj. Ćao!